Halleluiah. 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 In thanna khempeuh i biak Pasian in tang tawntung ta hen. Ci bangin ah tuni vai tuamtuamte nusia in biakbuk hong zuan thei vai tampi om mah taleh i tun zawk nading maw, mun tuamtuam tampi om hi. Ahi zongin ah biakbuk tua dan i gen ciang pen a pai lote a ding nop lohna khat nei in ah, ahi zongin ah ei khentat dan ah a pai hi veve ahih manin ah, tua ahih manin ah hih dah bangin ah vai tuamtuamte nusia in biakbuk teng zuansak Topa tungah lungdamna ko hang. Tuni in ah hun tomno ka gen ding in ah, a sau khak le zong telsiam un la, tuni pen la khat om lai, tua khit ciang hunpi hi ziau in ah, ai giatsan nai lo deuh maw. Tua hi in ah kong kigin zahzah gen sawm ning ei. In ah tuni a kong genkhiat ding a Lai Siangtho ka teel ahih leh Hebrew, Hebrew a lian 12 a neu 1 pan ning simsuk pah ning. Tua hi a, eite in i kim i pam ah hih zahin a tam teci nei i hih ciangin, eite hong dongtangsak thei nate khempeuh le eite a hong gakcip mawhna le khialhnate khempeuh paikhia in, i mai-ah a om tai nading lampi a mong dongin lungkip takin tai ni. Eite hong makai-in i upna hong cingtaksak Jesu mitsuanin nei ni. Mailamah a ngah ding lungdamna ngah hangin maizumna kihta loin singlamteh tungah sihna hong thuak a, tu-in Pasian tokhom taklamah tu hi. I simkhiat kammal tuni a ding a thangin biak Pasian thupha piaksak ta hen. Tuni in ah ka gen nop thu in bang hiam cih leh, Pasian tawh i kizopna lam, lam nih in ka gen nuam a, a masa hi leh Pasian tawh i kizopna lam hi lo in ah, mi tawh mah hih kim le paam i thuppih mite tawh i kizopna lam tawm kong gen nuam a, tua ka gen sungin ah, nung a lianpi hih dan khat ci ding maw, tua dan khat hi a hoih nem hehpihna tawh hong huh to le maw, tua khat amah a cial hi ngei. Tua hi in ah den a Lai Siangtho sim mah bang hong dongtangsak thei saknate, hong gakcip mawhna le khialhnate paikhia ci in ah, mihingte in pen na i deihte, na hoihte pen kipaikhol lo ve maw? Na a kimang lote pen hi leh, nin bungah gentehna ante mal ciang hi leh, a khauh deuh a kung ahih keh, a nin mehteh khawng i mal cianga, tua a kawm laka nahtehte khawng kipai in ah, ahih kei leh moh khawng ne, a hawngte pen nin bungah kipai ve. Tua hi in ah, hih sungah lai tampi ka dah, tua sungah pen mihingte in i paih ding, i nusiat ding, Pasian tawh i kizopna hong nawngkaisak thei, kha lamah i lawp nadinga, ahih keh mihingte tawh i kizopna hong nawngkaisak theite pen hih sungah ken at in ah, tuate pen i nusiat ding ci in ah ka gelh hi. Tua pen Efesa lian 4 a neu 31 pan, Kolose lian 3 a neu 1 pan, Rom a lian 12 a neu 1 pan, tua sung teng a en cian nuamte en un la. Tua hi in ah hih sungah kong sim dinga, tun hoih nem in pen a khut khat bek tawh len ding e. Hih pen gik vet lo ve, hih pen maw. Tawi khat zong pha lo ding, tawi khat ci liang. Tawi pha lo lua ding ahi. Tua hi in ah hih pen i nutsiat ding ci ni. Na khut taklam tawh na tawi le, na tang vet kei uh maw. Na laih vet kei uh na khut zong. Tua hi in ah hih sungah kimuhdahna, hehna, thangpaihna, kitotna, kikona, kilungsim neihna, mawhna, mi mawhna maisak lohna, lauhna, a kilawm lo a gamtatna, huaihamna, kigensiatna, pawltuang lungsim neihna, nu le pa khialhna, hazatna, kiphatsakna, nuakhatna ci ei. Tua zong pa dan, tua bel ka et tawm hi maw, Lai Siangtho sungah om lian kei na. Thadahna, hehbaihna, phunphunna, mi thusim lohna, biakpiakna awlmawh lohna, thuman lohna, mi deidanna cinah hihte pen sawltak Paul inah thu-um mite tungah a laikhak ahi ve. Hihte pen piangthak nai lote tungah laikhak hi lo hi ei. I deih ding, i phawk ding ka deih a maw. Hihte pen Jesu Pasian a sang nai lo, ahih keh kituiphum nai lo te tungah laikhak hi lo inah, hihte pen sawltak Paul inah a piangthaksate tungah laikhak. Bang hang hiam cihleh pianthak khit ciangah kipuahphat zel kul e. Hih mi tawh kizopna, hih dong sianthona, hih tua lamte en kilim gen lo inah tuate pen kiphawksak ding ka deih a. Inah ka cih mah bang inah hih tel dingah hih sawltak Paul a laikhakna pen piangthaksate tungah, tulai bang hileh nang le kei tungah lai hong khak dan na ngaihsun unla. Tua inah na khut a kham nai na. Na takpi. Na tawitawi lai lo. A khut kham nai lo cinah tua kalin hong pai suksuk ning inah, dena hih sungah i gen mah banga a Lai Siangtho mun sim ning a. Tua inah thu-um mite pen khat veivei ciangah en Pasian tawh i kizopna bek thupi sak inah, i kim le pam, i kim le pam i lawmte, ahih keh mi khat tawh, kei Pasian tawh ka kizopna hi peuh leh cinah mi khong awlmawh lo. Ahih keh gentehna khangnote bang leh vai khat kigel ciangah awlmawh se lo. Worship team te bang leh tuni hun kiseh, kischedule in a hiang lah gen se lo, pai se lo, a leih, hong leih ni ngei lah ci se lo cih dante khong e. Tuate khong pen i gen vet loh hang a kisam mahmah hi ve. Tua hinah kisam mahmah inah mi tawh i kizopna. Na khut a kham lai na. Kham nai lo cinah tawitawi sak lai ni. Ka gen nopna, hih sungah mawhnate pen maw, hong dongtangsak thei mawhna, hong gakcip thei khialhnate pen i nusiat ding hi. Halleluiah. Bang hang hiam cihleh Pasian phat a lamlam inah kimudah pian khong e, lem lo hi pi, na ci na hua. Ci lo maw no? Ei, biakna khat in, pawlpi khat in ki-it leng mah nuamsa ing. Kei bang lungsim siangtho tawh kong gen inah, ken pawlpi mite kuamah deidan nei lo. Mi khempeuh ka it theih kei leng Topa it theih nang guan in, cinah thu ka ngen a. Kuamah pen ken muhdah nei lo. Tua inah no nong muhdah guan khuan whatever, no hamsia zaw ding e maw. Tua hi ciangah ken lah na phawk kha lo ding, no hong en thei lo kiaukiau ding. Tua pen lem lo. Tua hi cianginah thu-um mite pen khat le khat ki-it ding, i ki-it dinga, i mawhna om le zong kimaisak ding hi. Amen. Bang hang hiam cihleh Lai Siangtho sungah mite in ka nungzui na hihna uh, na ki-itna uh pan thei ding hi ci e. Tua hi ciangah ei khat veivei ciangah en thu-um cinah, hih pa pen gentehna lamte ci pak ni, ei lamte pen kici deuh ahih cianga, a kipia deuhte maw, kei a kipan. Hih pa biangno pen lamlam in itna la nei lo. Ama tung pana Pasian hoihna kimu kei vaw. A cih pen a taktaka man, a man lohna khat om ding e, ka man lohna. Bang hang hiam cihleh, a gahkhia dinga, i gamtatna pana a gahkhia dinga Pasian hong deihte cianga, mi i itna pana min thu-umte i hihna hong theih nading a cihna hi. Kham nai na. Kham ta ci tun maw? I umna. Tua hi cianga mi huatna, gitlohna pen len, len, len kua gim a hia leh? Ei mah de. Kei bang hoih nem leng kei gim mahmah ding e, kuaman lang phawk kha lo. Tun bang a man a kham ci cianga, bang hangin khah ziau lo? Halleluiah. Khah ziau ding hi hang. Amen. Khah ziau lel in, tua na khah leh Pasian tawh na kizopna, Pasian tawh na kizopna hong man dinga, na suakta ngiat ding hi. Na hihna peuh na daupai ding hi. Tua pen kong deihsak mana kong gen hi. Tua hinah gitlohna khawng ahi zong thu-um mite a ding a kilawm lote pen i nusiat dingte pen nusia ding hi hang. Ciang khangnote zong a diakdiak a khangno, a mi khempeuh hi, nu le pa. Tun ciang pen numei bek hi nawn lo inah pasal a omkhawm zong mi khawng kigensia thei hi. Nidang bang hileh numeite bekbek dana ka muh uh hinah, tun pen omkhopna khawng en leng, thu kigen khawng ngai leng, mi gensia kinitum e maw? Tua hi ciangah thu-um mite in pen hihte i zat loh ding kihanthawn mahmah hang. Tua cianginah paisuk lai ning inah Jesu bek mitsuan ding hi hang. Amen. Tun a thu nihna pai ni inah, hih Thunihna ah nambat li ah ka gelh a, tua tengah Jesu mitsuanna hanga hamphatna maw. I leitung nate ah lungkak lo in Topa mah mitsuan tentan ni cih ka deihna hi. Tua in ah Lai Siangtho mun khat sim leuleu ning, Mate lian 14 a neu 30. Matthai a lian 14 a neu 30 na sungah, ahi zongin huihpi nung a muh ciangin lau a, tui sungah tum dektak ahih manin, Topa aw, hong hon in, a ci hi. Hih thu pen Peter hi in ah, gunkuang tungah a nungzuite tawh om laitakun Jesu hong pai mu in ah, tua hun laitakah pen gunkuang kilok ziahziah. Tu laitak beng le haksatna hong tung ei. I innkuan sung maw, mi tawh kizopna maw, buaina hong tuamtuam tung ei. Ahi zong Jesu mitsuan cianga tui tungah hong pai thei hi. Tua mah bangin ah ei zong, Peter in gunkuang tung pan a tuak ciang tawmvei Jesu pen hih leitung nate, a keh, a gunkuang a linnate ngaihsun ahih cianga hong tumsuk e. Tua mah bangin ah eite zong Peter mah bangin ah, aw, hih leitungah gal le sate om mah ei, thu tuamtuam, Kawlgam ahi zong, Malay ahi zong, a keh ei mahmah, i kim i pam ah huihpi nung bangin haksatna i tuak thei zel a, ahi zong tuate tungah lungkia lo ding hi hang. Amen. Jesu mah mitsuan ding hi hang. Tua in ah mikim in ci ni, makai khat gentehna, kei bang leh ka makaihna sungah, khangno sungah, ahih kei worship makaite, cashier-te, panmun neite ci ni, leadership i neihna sungah Jesu i mitsuan den kia leh i makaihna pen sawtpi hong khan zo lo ding hi. Tua ahih manin Jesu bek mitsuan hi ci zong a kihanthawn hi hang. Tua in ah, a Mang lai in hi leh Four benefits of focusing on Jesus ci-in ah, den a ka cih dan a, Jesu mitsuanna hanga hamphatna nam li gen nuam ing. Khatna ah perfect peace ci-in ah, lungnop ngaungauna maw. Jesu i mitsuan i et det ciangah i lungnuam ngaungau hi ei. Kim i pam ah bangbang hong piang hang pen, Topa ken nei ing e, Topa kei lamah hong pang hi. Bangbang ka tuak hang Topa theih loh ah, Pasian theih loh ah piang om lo hi ci-in, kici in ah i lungnuam ngaungau hi. Tua pen Isaiah 26 a neu 3 a kimu hi. A nihna ah hi leh true unity ci-in ah, kipawlkhopna man, kipumkhatna, ki-itna pen Jesu i mitsuan ciang tua teng piang thei pan hi. Halleluiah. Tua in ah Jesu bek en mitsuan lo in ah khat veivei cianga i hih theihnate khong, ahih kei ei i siamnate khong bek i mitsuan cianga kipawlkhopna om thei lo e. Kitelsiamna om lo in, nang tua ci teh, nang tua ci, nang na tua ci, nang tua ci teh ci-in ah na paulap kizong in ah kipawlkhopna hong piankhiatna pen Jesu mitsuan den ding hi hang. Nambat thumna ah, spiritual stability ci-in ah, bangmah in nawngkaisak zo lo, na puk kei ding. Gentehna in ah suangpi tungah inn lampa bang hi leh, suang tungah inn lampa bang hi leh, huihpite nun ciang, haksatna teng pai ciang, tuite hong khan ciangin ah puk lo hi. Bang hang hiam cih leh amah pen Jesu na mitsuan hi. Halleluiah. Tua ahih manin i hihna khempeuh ah, huihpi hong nung zong tua Jesu mah mitsuan ding hi hang. A lina ah effectiveness ci-in ah hi vel, mavan mahmahna, ahih kei i hihna khempeuh daupai ngiat. Jesu i mitsuan cianga i daupai ngiat takpi hi. Kei bang 2022 kim ai ta maw? Sangkah na di khat zong in ah nasep na di. Tua hun ah pen kilungneu mahmah e. Khat veivei lah kimawl nuam zel. I kei bek pai kha leng lah ei mi lah om lo ci-in ah, minam lang dang lak ahih cianga i lungneu veve maw. Ahi hanga tua hun lai pen, kei bek ahi zong Pasian kei tawh om ei ci-in ah ka cihnopna ah, koi mun koi mun ah i om zong i hihna khempeuh i ma pai hi, Jesu tawh hi peuh leh. Halleluiah. Tua ahih manin haksatna hun sungah, dahna kahna lauhuaina hun sungah khat veivei ciang i deih dan hong piang thei lo hi. Tua ahih manin khangnote zong, nu le pate zong, na upmawh sang ahih kei, mi mawhsakna khong ahih kei, tuamtuam haksatna na tuak leh phun seh lo ding hi hang. Amen. Topa thuk dia koih lel ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Topa na khempeuh thei hi. Zion tate pen a lungkiakia dingte hi lo hi hang. Hih leitungah maw, Pasian in a dahdah ding, haksatna tuaktuak ding bawl lo hi. Ken hih pen vei mahmah e, khat veivei ciang i nuntakna sungah bang hang en lungkiakia thanemnem hiam ci ngaihsun inah, Pasian a lungkiakia ding deih lo hi. Hau, hong hauhsak na lung a hau dingte hi hang. Halleluiah. Hau ding. Pasian thu sungah zong nuamsa ding, maitai ding, lawp den ngiat ding hi hang. Tua inah Zion tate pen a kha kunkun dingte hi lo hi hang. Rom a lian 12, a neu 17, 21 nang ka tawp nading sim nuam lai ing. Rom a lian 12, a neu 17 pan 21. Midangte gitlohna thuk kik kei unla, mi khempeuh in hoih hi ci-in a ngaihsut ding bangin gamta un. A hih theih laiteng mi tawh, mi khempeuh tawh na kilem nading un hanciam un. Lawmte aw, na hehna uh kuama tungah thuk kik kei unla, Pasian thuk kik ding koih lel un. Bang hang hiam cihleh Lai Siangtho sungah, keimah in amaute tungah ka thuk dinga, midangte a gimsak bangun ka gimsak ding hi, Topa in ci hi, ci-in kigelh hi. Tua ahih ciangin Lai Siangtho sungah, na galte uh a gil a kial leh an na pia un, a dang a tak leh tui na pia un. Tua bangin na gamtat uh leh amaute maizum nading a bawl na hi uh hi, ci-in a kigelh bangin gamta zaw un. Tua ahih manin gitlohna kizosak kei unla, a pha gamtatna tawh gitlohna a zote na hi ta un. Halleluiah. Tha ngah mahmah kei ve. Midangte in hong bawlna pen hong bawlna bang thuk lo ding hi hang. Amen. Gitlohna pen gitlohna tawh thuk lo ding, a pha gamtatna tawh thuk ding hi hang. Tua inah tuni inah kong gen nopna mimal kim, khat veivei ciangin na i deih dan a piang lo thei hi. Ahi zong phunphun lo ding hi hang. Amen. Phunphun lo ding hi hang, a kisap leh khukdin lel ding. Aw Topa aw, ka nuntakna hamsa lua hi e keh, ka innkuan sungah zong Topa nang thei teh. Ka neu tung pek pan ka nu sung pana ka suah kipan tuni ciang dong hong kem, hong khoi nang hi lo ni hiam ci-inah Topa tungah ki-ap ding hi hang. Bang hang hiam cihleh Topa in nang a ding a hoih pen gel hi. Halleluiah. Tua ahih man khangnote zong na lungkiatna a om kha ding hi. Nu le pate zong, aw, na sep gim lua in khat veivei ciangin inn na ciah loh hun zong, nop loh hun zong om kha ding hi. Nute pate zong, ahi zong lungkia lo ding hi hang. Zion tate pen a kha kunkun ding Topa in deih lo hi. Halleluiah. Tua ahih man haksatna na tuak ciangin, na kim le pam ah buaina teng pian ciangin, aw, Facebook khawng a lai at kul lo hi. Online khawng a lai at kul lo hi. Khukdin in, Topa in na kahna hong za hi. Topa in na kikona hong za hi. Note tawh leitung a bei dong kong khawm ding hi. Hong nusia ngei kei ning Topa ci hi. Tua ahih manin bang hang ei kha kunkun ding hi a, bang hang ei lungkhamkham ding hi a? Ute naute, tuni-in tha hong guan nuam ing. Topa in tha hong guan ngiat ta hen. Lamet bei na kisak ciangin phamawh lo, phunphun lo ding, tautau lo ding, thumthum lo ding. Topa tungah kiko ngiat ding hi hang. Halleluiah. Bang hang hiam cihleh van gik pua gim mite aw, ka kiang hong pai un. Lungsim tawldamna, lungnop tawldamna kong pia ding hi, Topa kammal hi. Tua ahih manin Topa kiangah, aw, sangkahnate zongin, na nasepnate i deih dan a hong pian loh ciangin ah Topa tungah pai ding hang a, a kisap leh zong hiah lawm le gualte hopih ding hang a, lawm i neih kei zong Topa kiangah i lupna Lai Siangtho simin, khat veivei ciangin kei bang nidang Pasian tawh hi peuh leh ci mai ni, i lungnuam mahmah e. Tua ciangah i hihna khempeuh ah Lai Siangtho, Pasian a phatphat khat, Lai Siangtho simsim khat pen Pasian nuaikiatsak ngei lo hi, zong nusia ngei lo hi. Tua ahih manin ah kei nuntakna mahmah pan zong tampi ka mu a, ka tuak a. Tua ahih manin ah i hihna khempeuh ah Lai Siangtho mah sim tangtang ding hang a, ei bek i omna ahi zongin i paipaina ah, tua hi leh Topa in tha hong guan ding hi. Lungdam mahmah, i gen khia lom leh note leh Pasian maisak unla, a gen a khempeuh mimal kim a ding pai ta hen.